Malamnya berubah tenang. Si kecil yang kemarin rewel karena batuk dan pilek akhirnya bisa tidur lebih nyenyak setelah aku pilih Flukadet. Kenapa aku percaya? Karena di satu sirup sudah ada paracetamol. Jadi bukan hanya redakan batuk pilek, tapi juga bantu turunkan demam. Anakku mau minum tanpa drama dan tadinya dia sudah ceria lagi. Buat kamu yang lagi hadapi anak batuk pilek juga, boleh banget dicoba ya Bu. Tapi jangan lupa baca aturan pakainya dulu dan kalau perlu konsultasi ke dokter.